Pada kehidupan norma baru ini, penggunaan pelitup muka sama ada jenis pakai buang atau fabrik sangatlah penting dalam membendung penularan virus COVID-19. Cara memakai pelitup muka adalah sangat penting. Ramai yang tidak memakai pelitup muka dengan betul. Ilyas, kita tidak boleh pakai pelitup muka di bawah hidung. Salah tu. Bukan begitu, Ilyas. Lihat bagaimana Sheila memakai pelitup muka. Pastikan ianya menutup hidung dan mulut sepenuhnya. Pemakaian pelitup muka yang betul dapat mengurangkan risiko jangkitan. Ramai yang tidak tahu cara menyimpan pelitup muka yang betul, terutamanya semasa makan. Kita tidak boleh meletakkannya di bawah dagu ataupun disangkut pada telinga. Disisip di lengan atau siku pun tidak boleh. Contohilah Alia yang menyimpan pelitup mukanya dalam beg plastik. Pelitup muka pakai buang hanya boleh dipakai sekali sahaja dan tidak melebihi 8 jam. Bagi yang bergejala, pelitup muka pakai buang perlu ditukar selepas 4 jam. Setiap pelitup muka harus ditukar apabila permukaan dalam basah atau lembab. Bagaimana pula dengan pelitup muka yang telah diguna? Pelitup muka pakai buang perlu dibuang dengan cara yang betul. Pegang pada tali atau loop pelitup muka dan tanggalkan. Seterusnya, masukkan dalam beg plastik dan buang ke dalam tong sampah yang bertutup. Pastikan anda mencuci tangan dengan air dan sabun selepas membuang pelitup muka. Manakala pelitup muka fabrik perlu dibasuh dengan sabun pencuci sekurang-kurangnya sekali dalam sehari. Jangan lupa untuk sidai dan keringkan. Selesai. Mudah sahaja kan? Pemakaian pelitup muka perlulah mengikut kesesuaian keadaan. Sheila, pelitup muka tidak perlu dipakai sekiranya kita memandu kereta bersendirian. Begitu juga ketika kita bersenam seperti berjoging. Ianya boleh mengganggu pernafasan kita. Pelitup muka wajib dipakai di tempat-tempat awam. Setiap orang mesti memakai pelitup muka semasa berada di luar rumah. Lupa? Rimas? Jangan dijadikan alasan untuk tidak memakai pelitup muka. Jangan leka dan alpa. Selamat datang ke ibadah dalam talian FCC. Sebentar lagi kita akan memulai ibadah kita pada hari ini. Pastikan anda mengikuti ibadah ini sehingga selesai. Untuk memaksimumkan ibadah dalam talian hari ini, sila ikuti panduan berikut. Siapkan hati kita dengan minda yang benar, iaitu beribadah. Marilah kita berpakaian kemas seperti kita beribadah di gereja. Hindarilah gangguan lain seperti melakukan aktiviti-aktiviti harian sepanjang ibadah, serta memastikan telefon anda dalam mod senyap dan sebagainya. Turut sertalah dalam pujian dan penyembahan seperti bernyanyi dengan suara kuat dan sukacita sambil bertepuk tangan atau mengangkat tangan. Meresponi khotbah firman seperti mengatakan amin, mengambil nota dan sebagainya. Selamat beribadah. Shalom dan salam sejahtera Jemaat Tuhan. Saya harap kita semua sehat dan damai syurga ada dalam hati kita. Amin. Mari kita semua berdiri untuk memulakan ibadah. Saudara-saudari, Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, "Hai, mari kita menyanyi kepada Tuhan." Allah itu roh.
Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Mari kita semua berdoa. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu dan daripadamu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, terpujilah nama-Mu Tuhan. Kau kuat dan Kau penuh dengan kemuliaan. Kau yang terbesar, Kau yang ajaib. Haleluya. Woohoo! Yeay! Pujilah nama-Mu Tuhan, kuat dan penuh kemuliaan. Satu suara kami nyatakan, kebesaran-Mu tetap selamanya. Terpujilah, terpujilah nama-Mu Tuhan. Kau ajaib, ajaib dan penuh keagungan. Oh, satu hati kami nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Kami bersorak bertepuk tangan. Engkau Tuhan percaya dan memerintah untuk selamanya. Terpujilah nama-Mu Tuhan, ajaib, ajaib dan penuh keagungan. Satu hati kami nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Kami bersorak bertepuk tangan. Engkau Tuhan percaya dan memerintah untuk. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan dan membebaskan jiwa. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Kami bersorak bertepuk tangan. Engkau Tuhan percaya dan memerintah untuk selamanya. Dibebaskan, ku dilepaskan oleh kuasa darah. Ku dipulihkan, ku disembuhkan oleh kuasa darah. Hey! Ku dibebaskan, ku dilepaskan oleh kuasa darah. Ku dipulihkan, ku disembuhkan oleh kuasa darah.
berdoa untuk pelajar-pelajar yang menduduki peperiksaan SPM dan STPM yang akan bermula pada esok hari. Biarlah rahmat Tuhan dan pelindungan Tuhan ada bagi mereka. Biarlah ketenangan, kesejahteraan serta kebijaksanaan bagi setiap pelajar-pelajar ini untuk menjawab peperiksaan mereka. Tuhan, kami berdoa biarlah keputusan SPM dan STPM mereka juga yang mereka akan dapat nanti akan dapat memuliakan nama Tuhan. Tuhan, kami mau terus berdoa untuk campur tangan Tuhan ke atas vaksin COVID-19 yang akan diagihkan dalam proses pengagihan pada tahun ini dan tahun hadapan secara berkala kepada seluruh rakyat Malaysia. Tuhan, kami mau minta perlindungan-Mu, minta campur tangan-Mu Tuhan untuk bersama-sama dengan hal ini. Kami berdoa dan kami berserah hanya kepada-Mu Tuhan. Engkau Tuhan yang Maha Kuasa, Maha Tahu. Biarlah kasih-Mu dan damai-Mu Tuhan beserta kami semua. Kami berdoa dan menolak segala kecelakaan dan maut yang mungkin menimpa kami kerana virus ini. Kami berdoa biarlah Tuhan supaya kami juga dapat mematuhi segala saranan pihak kerajaan dalam pematuhan SOP setiap masa dan dimanapun kami berada. Dan kami berdoa demi nama-Mu yang berkuasa kami berserah. Dan kami berdoa dan berterima kasih atas segala hal dan kami bersyukur Tuhan. Terima kasih Yesus Kristus, terima kasih Roh Kudus. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Salam sejahtera dan salam datang kepada semua yang hadir beribadah bersama-sama kami di sini. Saya mengambil kesempatan ini juga untuk mengucapkan selamat datang kepada kawan-kawan baru ataupun jemaat-jemaat yang lain selain daripada jemaat FCC. Ya, kami yang turut beribadah bersama dengan kami hari ini. Terima kasih. Jikalau kamu adalah kawan baru ataupun pelawat, boleh kita beramah mesra sebentar di ruangan chat ini. Sila katakan hai atau hello kepada pasukan host kami dan kami sangat berbesar hati untuk menyambut anda pada hari ini. Ataupun isikan keratan komunikasi kami dengan mengimbas kod QR yang tertera di skrin anda. Kami ingin mengenal anda dan selamat datang, selamat beribadah. Dan semoga Tuhan memberkati dan menyegarkan kita semua kembali melalui rohnya dalam firman-Nya, dalam pujian penyembahan, biar kita diteguhkan kembali. Amin. Untuk maklumat lanjut mengenai FCC, anda boleh layari website FCC dan follow Facebook page dan Instagram kami di I Love FCC ataupun Faith Christian Center dan follow YouTube kami di I Love FCC. Okey? Pengumuman pertama, persekutuan doa dalam Zon BM akan diadakan pada hari esok 22 Februari jam 8 malam melalui aplikasi Zoom. Jangan lupa, esok jam 8 malam kita akan ada persekutuan doa melalui aplikasi Zoom. Di skrin ini akan tertera meeting ID kita 614-231-0263 dan passcode iaitu BMFCC 2021 ataupun dapatkan pautan aplikasi Zoom ini melalui pemimpin sel anda. Jumpa anda nanti. Dan seterusnya, 40 hari doa dan puasa menjelang Paskah sudah pun bermula. Malahan sudah bermula pada minggu lalu pada 17 Februari yang lalu. Tetapi masih belum ketinggalan bagi kita semua untuk terus berdoa dan berpuasa bersama-sama. Ya, sila tetapkan satu masa berdoa dan satu cara berpuasa anda sepanjang 40 hari. Biarlah kita lakukan ini bersama-sama dengan iman dan kita dapat merasakan Tuhan dan kehidupan doa kita dan melalui berpuasa ini dapat dibangkitkan. Dapatkan renungan harian anda daripada pemimpin sel anda. Mari kita terus teguh dalam Tuhan, seterusnya dalam memberi persembahan. Seterusnya mari kita membawa korban syukur dan persembahan kita kepada Tuhan. Dalam apa keadaan sekalipun, mari kita tetap bersyukur dan meletakkan persepuluhan kita dengan sikap yang benar. Dan bukan kerana paksaan, tetapi dengan hati yang bersukacita. Amin. Mari kita memberi. Anda boleh menyalurkan uang persembahan ataupun persepuluhan anda di dalam akaun gereja yang akan dinyatakan di skrin anda sebentar lagi. Berilah dengan sukacita.
Mari kita berdoa doa persembahan sama-sama. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripada-Mu. Kami ini hanya memulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Jemaat dipersilakan duduk, kita akan mendengarkan pemberitaan firman Tuhan melalui pembacaan pertama dan Injil dan seterusnya khotbah. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Roma pasal 1 ayat 1 hingga 6. Roma pasal 1 ayat 1. Daripada Paulus, hamba Kristus Yesus yang dipanggil untuk menjadi rasul dan dipilih khas untuk menyebarkan Injil daripada Allah. Injil ini telah dijanjikannya dahulu melalui nabi-nabinya, sebagaimana tersurat dalam kitab suci, yaitu tentang anaknya. Sebagai manusia, dia telah dilahirkan daripada keturunan Daud. Namun dengan Roh Kudus, dia telah diisytiharkan melalui kuasa yang besar sebagai anak Allah, yaitu dengan kebangkitannya daripada kematian. Dialah Yesus Kristus, Tuhan kita. Melalui Yesus Kristus dan demi namanya, kami diberi kasih kurnia dan jawatan rasul untuk menyeru manusia daripada segala suku bangsa supaya taat dalam iman kepadanya. Kamu juga termasuk dalam golongan itu, kerana Allah telah memanggilmu menjadi milik Yesus Kristus. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat Tuhan diminta berdiri untuk pembacaan Injil. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Markus pasal 1 ayat 9 hingga ke-15. Bersama kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Markus pasal 1 ayat yang ke-9. Kemudian Yesus datang dari Nazaret di Galilea, lalu dibaptiskan oleh Yohanes di sungai Yordan. Ketika Yesus keluar dari sungai itu, dia melihat langit terbuka dan Roh Kudus seperti burung merpati turun hinggap ke atasnya. Lalu kedengaran suara dari syurga, "Engkaulah anakku yang kukasihi, dan denganmu aku berkenan." Lantas Roh memimpin Yesus ke gurun. Yesus di situ selama 40 hari dan digoda oleh iblis serta dikelilingi binatang liar. Para malaikat datang melayaninya. Setelah Yohanes dipenjarakan, Yesus pergi ke Galilea lalu mengkabarkan Injil daripada Allah. Yesus berkata, "Sudah genap masanya dan kerajaan Allah hampir tiba. Bertobatlah dan percayalah akan Injil ini." Inilah Injil Kristus. Shalom, my dear brothers and sisters. Shalom kepada semua saudara-saudari dalam Kristus. It is my privilege to bring you the Word of God. Ini adalah keistimewaan bagi saya untuk membawakan firman Tuhan kepada kita semua. Acts 4:12 says, "Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved." Dalam Kisah Para Rasul, pasal 4 ayat 12, "Tiadalah penyelamatan melalui sesiapa yang lain, kerana tiada nama lain di bawah langit ini diberikan dalam kalangan manusia yang dapat menyelamatkan kita." Salvation is found in no other name. Penyelamatan tidak terdapat di ada nama lain. Name is very important. Nama sangat penting. I think for the Chinese and to you, your name is very important. Untuk masyarakat Cina khususnya dan tentunya kepada Anda semua, nama adalah sangat penting. People go to war because of name. Peperangan boleh berlaku kerana disebabkan nama. People fight with each other for generations because of the name and the honor of their name. Pertengkaran boleh berlaku secara generasi apabila tentang nama sahaja. If someone insult your family name, you will be willing to fight with them for the name. Sekiranya seseorang menghina nama baik, Anda akan berjuang tentang nama tersebut. So we can see that a good name is important. Dan kita boleh melihat di sini, nama yang baik adalah sangat penting. In Proverbs 2:22 and verse 1, it says, "A good name is more desirable than great riches. To be esteemed is better than silver or gold." Dalam Amsal 22 ayat 1, nama baik patut lebih didambakan daripada banyak harta, dihargai orang lebih baik daripada perak dan emas. So what is in the name? Apa yang ada di dalam nama?
In verse 5 of Romans chapter 1, actually the word, the name for his namesake is actually at the end of the sentence. Dalam ayat 5, demi namanya itu adalah daripada teks asal adalah sebenarnya berada di ayat yang terakhir. But in our translation, it says, it starts with for his namesake. Tetapi dalam terjemahan kita dimulakan dengan demi namanya. Why do you think Paul desires to bring people to the obedience of faith? Pada pendapat Anda, mengapakah Paulus membawa orang untuk taat kepada iman? Why is the scope of the gospel for the nations? Dan apakah tujuan untuk memperluaskan Injil kepada bangsa-bangsa? It is all for the name of Jesus, Semuanya untuk kemuliaan nama Kristus. for the honor and glory of the name of Jesus, Semua untuk kemuliaan dan kehormatan nama Yesus. so that the whole world will know that Jesus Christ is Lord. Oleh itu, seluruh dunia tahu bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. Philippians 2 and verse 9 to 11 says, Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee would bow in heaven, on earth and beneath the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Dalam Filipi pasal 2 ayat 9 hingga 11, itulah sebabnya Allah sangat meninggikannya dan menganugerahkannya kepadanya nama yang di atas segala nama, supaya kepada nama Yesus segala-galanya bertelut, segala isi langit, bumi dan yang di bawah bumi, dan semua lidah mengaku bahwa Yesus Kristus ialah Tuhan, untuk mendatangkan kemuliaan kepada Allah Bapa. If God desires that every knee must bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, then we should also do the same. Jika Tuhan mahu kita semua bertelut kepada Yesus dan semua lidah mengaku bahwa Dialah Tuhan, maka seharusnya kita berbuat demikian. We must fight for the honor of Jesus' name because people use Jesus' name as a curse word. Kita harus mempertahankan nama Yesus sebab ada orang yang menggunakan nama Yesus itu untuk kata kutuk, kata cacian. There are places where the name of Jesus is seldom heard. Ada tempat yang di mana nama Yesus jarang didengar. And so we must make it our goal to go and share the name of Jesus with those people who do not know him. Oleh itu, kita harus meletakkan tujuan dalam hati kita supaya kita boleh memperkenalkan nama Yesus kepada mereka yang belum mengenal nama Yesus. When his name is ignored, we should be hurt. Apabila nama Yesus diketepikan, kita mesti rasa ada itu sakit hati. When his name is misused, when it is blasphemed, we must be very angry. Apabila nama Yesus digunakan dengan tujuan yang salah ataupun dihujat, kita harus rasa sangat marah. All the time we need to make sure that the name of Jesus is honored and glorified. Dan sepanjang masa kita harus pastikan nama Yesus itu dimuliakan dan dihormati. Because we ourselves have already experienced what it means to know the name of Jesus. Karena kita semua telah mengalami secara pribadi apakah yang dimaksudkan dengan nama Yesus. Because Jesus Christ loves us, even though we are sinners. Sebab Yesus Kristus mengasihi kita walaupun kita berdosa. He was willing to die for us on our behalf, taking away our sins. Dan Dia sanggup mati demi menggantikan kita untuk mengambil semua dosa kita. Not because we are good, but because He loves us. Bukan karena kita baik, tetapi karena Dia mengasihi kita. So our purpose in life must be to lift up the name of Jesus so that people will be able to come to Him. Dan tujuan dalam hidup kita harus selalu meninggikan nama Yesus supaya ramai orang akan datang kepada Dia. If you have never received Jesus Christ before in your life, you can receive Him now. Just press the button and
we will have somebody speak to you. Jika Anda belum menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, Anda boleh menekan request button ataupun salvation button dan akan ada orang yang mendoakan Anda. We want you to go and share the name of Jesus with people who do not know. Kami mau Anda semua pergi mengongsikan tentang Yesus kepada orang-orang yang belum kenal Yesus. That is the command that Jesus gave us before he went back to heaven. Ini adalah amanat agung yang diberikan kepada kita sebelum dia naik ke syurga. But the missionary who goes to share the gospel with others, it is not just because we want to obey the Great Commission. Para misioneri ketika mereka pergi menginjil bukannya sekadar mereka mau patuh kepada amanat agung. Even though that is important, Walaupun ianya sangat penting, we should obey the Great Commission. kita harus patuh kepada amanat agung. But that is not the primary concern. Tetapi itu bukanlah tujuan utama. We need to go to people who do not know Jesus and share with them about who Jesus is. Kita harus pergi kepada mereka untuk mengongsikan kepada mereka siapakah Tuhan Yesus bagi orang-orang yang belum We kenal must Yesus. love and have concern for the people who are lost. Kita harus ada perasaan belas kasihan kepada orang-orang yang terhilang. But that is not the most important. Tetapi itu bukanlah yang paling penting. The most important thing is that we must have a zeal and a passion for the name of Jesus. Yang paling penting kita harus ada semangat untuk nama Yesus. To honor his name and to glorify his name is the most important thing that we can do. Untuk menghormati namanya dan memuliakan namanya itu adalah perkara penting yang harus kita lakukan. What is so important about the name of Jesus? Apakah kepentingan tentang nama Yesus? Why is the name important? Kenapakah nama sangat penting? At the meeting of Moses with God in the burning bush, Moses asked him, "What shall I say is your name?" Pada perjumpaan Musa dengan Allah di semak yang terbakar, Musa bertanya, "Apa yang harus aku katakan? Siapakah engkau?" When people ask me, "Who sent you?" Ketika orang bertanya kepada saya, "Siapakah yang mengutus engkau?" God said, "I am sent you." Tuhan berkata, Aku yang mengutus engkau. I am in the Jewish language is called Yahweh. I am, aku, menurut perkataan Yahudi, Yahweh. And the name Yahweh means he was, he is, and he will be. Yahweh bermaksud dia sudah ada sekarang dan akan ada. Before the world was created, he was already there. Sebelum dunia diciptakan, dia sudah ada. He created the world. Dia yang menciptakan dunia. When this world is no longer here anymore, he will still be there. Apabila dunia ini sudah tidak ada, dia masih ada. He is in the present, he will be there forevermore. Dia ada sekarang dan dia ada sampai selamanya. That's why the Jewish people honor the name. They honor it that when they hear the name, they will shiver, they will tremble in fear. Sebab itulah orang Yahudi mereka sangat menghormati nama Tuhan, dan apabila mereka dengar mereka akan ketakutan, gemetar ketakutan. They do not even dare to say the name of God. Bahkan mereka takut untuk menyebut nama Tuhan. The third commandment in the Ten Commandments says, "You shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless who misuses his name." Hukum ketiga dalam 10 hukum, jangan gunakan nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan, karena Tuhan akan memandang bersalah orang yang menggunakan namanya dengan sembarangan. I want to share with you a story from the Old Testament about David and Goliath. Saya ingin berkongsi kepada Anda semua cerita daripada Perjanjian Lama, Daud dan Goliat. In 1 Samuel, it is recorded for us that Goliath stood and shouted to the ranks of Israel, "Why do you come out and line up for battle? Am I not a Philistine, and you are not the servants of Saul? Choose a man and have him come down to me. If he is able to fight and kill me, we will become your subjects. But if I overcome him and kill him, you will become our subjects and serve us."
Dalam 1 Samuel pasal 17 ayat 8 hingga 9, dia berdiri dan berseru kepada barisan orang Israel. Katanya kepada mereka, "Mengapakah kamu keluar mengatur barisan perang? Aku seorang Filistin dan bukankah kamu para hamba Saul? Pilihlah seorang yang mewakilimu dan turun menghadapi aku. Jika dia sanggup bertarung dengan aku dan membunuh aku, maka kami akan menjadi hamba-hambamu. Tetapi jika aku menang melawan dia dan membunuh dia, maka kamu harus menjadi hamba-hamba kami dan takluk kepada kami." The Philistine was a big man, he was a giant. Orang Filistin itu sangat besar. For 40 days, he repeated the same challenge. Dan 40 hari dia mengulangi cabaran tersebut. It's a funny kind of war, isn't it? They stand on that side and we stand on this side and we challenge you. Peperangan ini nampaknya macam lucu. Kamu berdiri di sebelah sana, kami lihat kamu berdiri di sebelah sini. But you can imagine that for 40 days, no Jewish person was there to come and fight with Goliath. Anda boleh bayangkan selama 40 hari tidak ada orang pun yang berani pergi lawan Goliat. David went to visit his brothers in the battlefield. Daud, dia melawat abang-abangnya di medan peperangan. When he heard Goliath speaking like this, he said, "Who is this uncircumcised Philistine who dare to defy the armies of the living God?" Ketika Daud mendengar apa yang dikatakan, Daud pun berkata, "Siapakah orang Filistin yang tidak bersunat itu sehingga dia mencemu barisan perang daripada Allah yang hidup?" When the people heard him, they brought him to see King Saul. Apabila orang mendengar dia bercakap demikian, mereka bawa dia jumpa Raja Saul. And after King Saul had spoken to him, King Saul decided to let him go and fight with Goliath. Setelah Raja Saul bercakap dengan Daud, Raja Saul dia membenarkan Daud untuk pergi berperang melawan Goliat. When David met Goliath on the battlefield, this is what happened. Dan ketika Daud bertemu Goliat di medan peperangan, inilah yang berlaku. This is what Goliath said to David. He says, "Am I a dog that you come out to me with sticks?" And the Philistine cursed David by his gods. "Come here," he said, "and I will give your flesh to the birds and the wild animals." Kata orang Filistin itu kepada Daud, "Apakah aku ini anjing sehingga engkau datang kepadaku dengan membawa tongkat?" Dia mengutuk Daud demi Tuhan-Tuhannya. Kata orang Filistin itu lagi kepada Daud, "Kemarilah, akan kuberikan dagingmu kepada burung-burung di udara dan kepada binatang-binatang di padang." But David said to the Philistine, "You come against me with sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defiled." Kata Daud kepada orang Filistin itu, "Engkau datang kepadaku dengan pedang, tombak, dan lembing. Tetapi aku datang kepadamu dengan nama Tuhan alam semesta, yaitu Allah barisan perang orang Israel yang kau cemu itu." David said, "I come against you in the name of the Lord Almighty." Daud berkata, "Aku datang kepadamu dengan nama Tuhan alam semesta." As the Philistine ran forward to attack, David ran quickly towards him, and David reached out into his bag, taking out a stone, he slung it, and it struck the Philistine on his forehead. The stone sank into his forehead, and he face down on the ground. And David went forward and took his sword and cut off the Philistine's head. Ketika orang Filistin itu maju mendekat untuk menghadapi Daud, berlarilah Daud dengan cepat ke arah barisan perang musuh untuk menghadapi orang Filistin itu. Daud menyusupkan tangan ke dalam kantungnya dan mengambil sebulir anak batu dari dalamnya, lalu melontarkannya dengan tarbilnya. Batu itu tepat mengenai dahi orang Filistin itu dan terbenam di dalam dahinya, sehingga orang itu jatuh menyembam tanah. Kemudian Daud dia potong kepala Goliat. Because David was zealous for the name of the Lord, God gave him the victory that day. Sebab Daud dia sangat bersemangat demi nama Tuhan dan Tuhan memberikan kemenangan pada Daud. Jesus is God. Yesus adalah Tuhan. And that is why Jesus is the name which is above every other name. Dan sebab itulah nama Yesus nama di atas segala nama. After the death
and resurrection and the ascension of Jesus, Peter received anointing and he preached a powerful message. Setelah kematian, kebangkitan, dan kenaikan Yesus, Petrus menerima pengurapan daripada Roh Kudus, telah berkhotbah tentang khotbah yang sangat berkuasa. Peter says, salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. Petrus berkata, tiadalah penyelamatan melalui sesiapa yang lain, kerana tiada nama lain di bawah langit ini diberikan dalam kalangan manusia yang dapat menyelamatkan kita. Salvation is found in no one else, for there is no other name. Tiadalah penyelamatan melalui sesiapa yang lain, kerana tiada nama lain That you can be saved. Anda akan diselamatkan. Paul says, if you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him up from the dead, you will be saved. Paulus berkata, jika kamu akui dengan mulutmu bahwa Yesus ialah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkannya daripada kematian, kamu akan diselamatkan. For with your heart you believe and you are justified, and it is with your mouth that you confess your faith and are saved. Kerana dengan hatimu kamu beriman dan diperbenar, dan dengan mulutmu kamu mengaku lalu diselamatkan. Anyone who believes in him will never be put to shame, for there is no difference between Jew and Gentiles. The same Lord is Lord of all and richly bless all who call on him. Sesiapa yang percaya kepadanya tidak akan diaibkan, kerana tidak ada perbezaan antara orang Yahudi dengan orang Yunani, kerana Tuhan yang sama berkuasa atas semuanya dan melimpahkan berkat ke atas semua yang menyeru kepadanya. If you receive Jesus Christ as your Lord and Savior, he will be always there for you. Jika Anda menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, Dia akan ada selalu bersama Anda. We can be unfaithful to Jesus, but Jesus will never be unfaithful to us. That is his promise. Kita boleh sahaja tidak setia kepada Tuhan, tetapi janji Tuhan kepada kita, Dia tetap setia. Romans 10 verse 9 says, everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Dalam Roma pasal 10 berkata, sesiapa yang menyeru nama Tuhan akan diselamatkan. If you have not received Jesus Christ as your Lord and Savior, you can call on him and receive him, and you will be saved. Jika Anda belum menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, Anda boleh berseru kepadanya, datang kepadanya, dan Anda akan diselamatkan. There is no other name in heaven or on earth or beneath the earth by which man can be saved. Tidak ada nama lain yang ada di bumi ataupun di bumi atau di surga yang mana orang dapat diselamatkan. Secondly, yang kedua, it is for his name's sake. Demi namanya. Evangelism is sometimes used to conquer countries. Penginjilan kadang-kadang kita pergi menjajah negara lain. In Europe, we had the Crusades. Di Eropa, kita ada perang salib. Wars were fought in other lands to conquer them. Dan ada perperangan dan mereka menakluk tanah. We use Christianity as an excuse. Dan mereka menggunakan nama kekristenan sebagai alasan. It was the same for America, for India, for Africa, and for Asia. Sama seperti di Amerika, India, Afrika, dan juga Asia. But the only thing that we can do is we must make sure that the name of Jesus is honored in all these countries. Satu perkara yang harus kita boleh lakukan adalah untuk memastikan nama Yesus dimuliakan di semua negara ini. We must be passionate for his glory and his honor. Kita harus bersemangat untuk kemuliaan dan kehormatan namanya. And establish that Jesus will rule in the hearts of men. Dan mengisytiharkan
Tuhan itu berkuasa dalam hati semua orang. In the John tells us that the early Christians went out in His name. Yohanes memberitahukan kepada kita, orang-orang Kristen pada awal mereka keluar untuk nama Yesus. They were not afraid of being humiliated. Mereka tidak risau jika dianiaya, They were tortured, mereka diseksa, but they consider it as an honor to be tortured for Jesus. tetapi mereka menganggapnya sebagai satu penghormatan jika diseksa demi nama Tuhan. They were willing to die for the faith in Jesus Christ. Mereka sanggup mati demi iman mereka kepada Yesus Kristus. Some of them were crucified. Ada yang disalib, Some of them were burned. ada yang dibakar, There were those who were being fed to the lions. ada yang dihumban kena bagi makanan lion, singa. Some of them were tied with their hands and feet and they were pulled into pieces. Ada yang kaki tangan mereka diikat dan mereka ditarik sampai cebisan. All for His name's sake. Dan semuanya ini adalah untuk namanya, demi namanya. There are 6 things that we must know about the gospel, Ada 6 perkara yang harus kita tahu tentang Injil which is given by Paul in his address to the Romans. yang diberikan oleh Paulus yang diberikan kepada orang Roma. And you have heard the messages in the last few weeks. Dan message-message ini Anda sudah dengar beberapa minggu yang lalu. The gospel is about God. Injil adalah mengenai Tuhan. The gospel is about Jesus Christ. Injil mengenai Yesus Kristus. The proof of the gospel is in the scriptures. Buktinya adalah firman Tuhan. The scope of the gospel is the whole world. Jangkauan Injil adalah kepada semua We dunia, are seluruh dunia. to be witnesses of His to the ends of the earth. Kita dipanggil untuk menjadi saksi sehingga ke hujung dunia. The purpose of the gospel is so that people will come to the obedience of faith. Tujuan Injil adalah supaya orang datang kepada ketaatan iman. But the most important reason for the gospel is to honor the name of Jesus Christ. Tetapi yang paling penting dalam Injil adalah untuk memuliakan nama Yesus Kristus. The most important thing about the gospel is that the name of Jesus is going to be glorified and honored. Yang paling penting dalam Injil adalah nama Yesus Kristus dimuliakan dan dihormati. I want to give you a summary of what we have learned about the gospel. Saya ingin memberikan satu kesimpulan tentang apa yang kita belajar mengenai Injil. The good news is the gospel of God about Christ according to the scripture for the nations unto the obedience of faith for the sake of His name. Berita baik adalah tentang Injil Tuhan, tentang Kristus menurut firman Tuhan untuk segala bangsa dan membawa kepada ketaatan iman demi namanya. That is why we go out and share about Jesus. Sebab itulah kita keluar dan mengongsikan tentang Yesus. I want to repeat for you. The good news is the gospel of God Saya ingin ulang, berita baik adalah tentang Injil Tuhan, about Jesus Christ tentang Yesus Kristus according to His word menurut firman Tuhan for all the nations, for the whole world, untuk segala bangsa to bring them to obedience of faith dan membawa kepada ketaatan iman for the glory of His name. demi kemuliaan namanya. We share Jesus for His glory. Kita kongsikan Yesus untuk kemuliaan namanya. May His kingdom come. Kerajaan Tuhan turun. Amen. Amin. Amen. Oleh kuasa darah-Mu.
Saya percaya kita semua diberkati oleh firman Tuhan seperti tadi. Mari kita semua berdiri untuk mengakui iman bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal dipanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga dan oleh kuasa Roh Kudus dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Kerana kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dibuatkan dalam Alkitab, lalu dia naik ke syurga. Untuk menghakimi, baik orang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus dan daripada rasul-rasul itu. Saya mengaku suatu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Saudara dan saudari di dalam kasihi Kristus, mari kita berdiri dan angkat tangan untuk menerima berkat dari Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharkan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin.